Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ayat bahasan tentang, nggih, al-awqatil lati tuhrimu fiha shalah. Mbe taoq waktu-waktu saq haram tesembahyang. Araq waktu-waktu ndeq kanggo sembahyang leq taoq-taoq saq nike. Ternyate walaupun perkare saq solah araq kale ndeq kanggo gaweq leq waktu saq tertentu. Nah, wa ba'dhum yu'abbiru bil awqatil lati tukrahu fiha shalah, ay tukrahu karahiyatit tahrim. Al-awqatul lati tuhrimu fiha shalah khamsatun. Araq lime waktu taoq ndeq kanggo sembahyang, ibu-ibu, bapak. Ni jaq macuan sembahyang, sok sesembahyang, araq taoq ndeq kanggo. Mbe ruen saq lime, nggih, thalathatun muta'alliqatun biz zaman, araq telu waktu ndeq kanggo sembahyang beraitan kance jam atau masa. Kemudian, wal isnani muta'alliqani bil fi'li, araq due saq berkaitan kance pegawean awak. Nah, saq pertame nane awqatus thalathatul ula. Eleq pertame saq telu nike muta'alliqu biz zaman, berkaitan kance waktu. Pertame, ndeqn kanggo sopoq dengan nike sembahyang min tulu'is syamsi, leman tewoq jelo, hatta tarfa'a qadra rumhin min ru'yatil ainil mujarradah. Ketike tewoq jelo sampeqn, nggih, waktu jelo nike baraq ukuran napi base tongkat. Tongkat nike araq empat, napi aran? Haste. Laguq mun teaq ukur-ukur saq aran waktu njaq ukuran araq 16 deqiqoh atau 16 menit. Setelah sugul matahari nike, nggih, antih juluq 16 menit. Iya, pom bau sembahyang surup. Nah, nindiq sembahyang tu ingat sembahyang subuh, mu ternyate lalun sembahyang sunat. Nah, araq sunat-sunat saq kanggo sembahyang, araq sunat-sunat saq ndeq kanggo, mangkin tebace. Nah, kemudian min istiwa isyamsi saq kedue, min istiwa isyamsi hatta tazul. Ketike jangken moteng jelo. Eleq galeng nike jangker pas wah eleq atas ulu, taoq misal nganjeng eleq jelo nike pas wah. Lengon nike ndeqne ajoq bat, ndeqne ajoq timuq, laguq pas wah. Tu bawaq naem taoq lengon. Bawaq naem ndeq belo joq timuq maupun joq bat, maka nike ndeq kanggo sembahyang. Eleq jangke saq moteng nike. Ie taoq tesuruq tindoq nike semendaq araq-araq 10, 15 menit, nyampuk bareh sembahyang zohor. Nike saq kedue. Kemudian taoq saq ketelu ndeq kanggo sembahyang, minal isfirari hatta taghruba. Leman waktu beaq-beaq ruen jelo nike sampe nentun, sampe tame matahari nike, sampe tenggelem matahari nike ndeq kanggo sembahyang. Ie waktu ndeq kanggo sembahyang. Laguq misal, contoh nggih, ketike sembahyang asar. Araq ndeq sembahyang sunat setelah asar? Ndaraq. Araq ndeq sembahyang sunat setelah subuh? Ndaraq. Maka kembeq ndeq naraq sunat kanggo leq sembahyang nike sengaq saq disebut dengan waktu tahrim. Nah, kemudian waqtanil akhirani muta'alliqani bil fi'li. Araq due perkare nggih muta'alliq jarin berkaitan kance pegawean. Contoh, mum sembahyang asar, ternyate tu tom sembahyang asar pas waktu tahrim. Sembahyang asar, laguq ie tom sadar masih waktu asar nike sembahyang. Laguq setelah sembahyang nike ndeq kanggo sembahyang malik. Nah, kemudian baraq menu juga subuh. Wah tame waktu tahrim. Laguq ndeqman sembahyang subuh. Sembahyang subuh, setelah sembahyang subuh nike, ie ampun teharaman sembahyang saq lain. Paham? Nah, as-salatul lati tahrimu fi hadhil awqatil lati khamsah, naw'an. Araq sembahyang saq haraman eleq waktu-waktu saq lime nike. Mbe ruen sembahyang saq ndeq kanggo eleq waktu saq baruq lime nike? Saq pertamen adalah, nggih, an-nafilatu zatu bisababil mutaakhir. Araq sebab mutaakhir, araq sebab mutaqaddim, araq. Sebab-sebab mutaakhir, contoh saq pertamen, sunatul ihram. Lemaq pelungguh mudahang bau lampaq haji, nggih. Mudahang bau lampaq umroh. Lemaq mum dateng Madinah, tesuruq mikot leq Madinah. Tejauq mojok Mekah. Nah, ketika mikot eleq Bir Ali aran. Nah, sediq imam juk tu adeq wikan aran Bir Ali. Ketika mikot, yam wah tame asar. Nggih, kemudian sembahyang masar. Ketika mele salat sunah ihram, ndeqm kanggo. Sengaqan saq nike sebab takhir. Ihram setelah sembahyang yam bombe ihram. Maka ndeqn kanggo. Paham jaq nike? Agak tegek. Nah, saq kedue, ya, sunnatus safar. Sembahyang juluq, ie ampun lalo safar. Ie kenen sebab takhir. Eleq murian taoq sebab nike kace pegawean. Sembahyang sunat juluq, ie ampun lalo musafir. Musafir nike leq muri ape leq julu daun? Leq muri. Ie tekene aran sebab mutaakhir. Ndeqm kanggo gaweq eleq waktu saq lime baruq. Saq ketelun, sunnatul istikharah. Sunat istikharah. Ie ampun dait mauq istikharah nike setelah sembahyang ape sebelum sembahyang? Setelah nah, maka disebut dengan sebab takhir. Ndeqm kanggo sembahyang istikharah eleq waktu saq lime baruq. Hah? Paham? Nah, kemudian saq keempat, sunnatul qatli, dengan sembahyang sunat lalo perang. Sendeqman lalo perang, pade baraq pelungguh sendeqman melampaq ngaji, sunat sembahyang. Sembahyang due rakaat, sunat. Nah, karena perang nike setelah sembahyang, maka disebut dengan sebab takhir. Kemudian, ketika melampaq ngaji nike, endah lalo berjihad nike, sembahyang juluq yam belum melampaq ngaji, maka ndeqm kanggo gaweq eleq waktu saq lime. Apal waktu saq lime baruq nu? Pertamen, inggas sembahyang subuh. Inggas sembahyang subuh sampe tewoq jelo, sampe ukuran mun wah tewoq jelo nu adih sampe 16 menit. Kemudian saq kedue, jangken moteng jelo. Jangken moteng jelo leq waktu zohor nike, dan sendeqman waktu zohor ndeq kanggo sembahyang. Saq ketelun, yaqan magrib leman kebeaq-beaqan jelo sampe tenggelam matahari. Kance saq kedue perkare saq begawean masalah seketika sembahyang asar, ndeq kanggo sunat setelah asar, subuh ndeq kanggo setelah sembahyang, laguq khusus ojok dengan saq araq eleq Masjidil Haram maupun Tanah Haram, piran-piran sembahyang ndeq naraq aran waktu tahrim mun eleq Mekah. Lemaq mun tekican lalo ojok Mekah, sampe lalo umroh maupun haji, piran-piran sembahyang, gaweq wah sembahyang, inggas subuh sembahyang, inggas asar sembahyang silaq, ndeqn kembe-kembe. Sengaq samun leq Mekah nike ndeq naraq aran waktu tahrim. Paham? Nah, kemudian araq saq kelimen la sunnatul khuruj minal manzil. Sunat tesugul leman bale nu, sembahyang sunat juluq yam pun sugul bale. Nah, ie taoq ndeqm kanggo gaweq eleq waktu saq lime. Nah, perlu wikan mangkin ternyate araq sembahyang sunat sendeqman sugul lawang atau sendeqman sugul bale. Ni bapak-bapak aja bilang jelon sugul. Mun laeq, Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk para ibu-ibu nike jarang sugul bale. Saq lalo beli kandoq dengan mame, saq lalo meken dengan mame, pite kepeng dengan mame. Jadi ibu-ibu zaman Rasulullah jarang sugul. Nah, mun maka-makaan sugul tesuruq sembahyang sunat qabla khurujil manzil. Sendeqman sugul leman bale tesuruq sembahyang sunat. Sampe ibu-ibu bapak araq ulama saq girang amalan sembahyang sunat sendeqman bilin bale. Pelungguh, mun meaq sembahyang sunat setiap sugul bale jari kawaqan kan? Lalang semendaq sugul. Laguq mun meaq sugul jaoq bilin dalam jangka due jelo, yam bilin bale dalam due jelo, telu jelo, meaq bilin bale. Yam lalo madeq mungkin leq mentoaqam, yam lalo madeq mungkin leq pondok bije jarim. Nike sunat, sembahyang sunah sendeqman sugul. Nah, mu ape niat? Aku sembahyang sunah sendeqman sugul bale lillahi ta'ala. Mu bacaan, bacaan biase, baraq sembahyang sunat saq lain. Nah, ape paedahne, Ibu Bapak? Araq ulama, amalan sunat, sembahyang sunat seniman sugul bale. Mu ketike sugul bale, Ibu Bapak, araq dateng maling. Ma? Maling. Ketike dateng maling nike, ie becerite, eleq saq eleq epen ulama saq epen bale. Setelah pire kali ne dateng maling, ndeqn uwah dait bale nike sepi. Padahal beliau ulama nike kancen due irup. Ndeqn bedoe bije, ie momot leq bale ndaraq kancen rame, wah. Laguq napi basen maling nike, Ibu Bapak? Kembeqn, Syekh, unin. Laeq aku wah kemele maling leq bale. Laguq bilang malem, aken penggitaq nike bale anu terang, baraq ruen anu lueq dilah. Nike saq pertame. Saq kedue, anu baraq dengan rame leq bale. Anu betasbih doang, baraq dengan ongkat zikir doang leq bale. Ternyate, ibu-ibu, bapak, karena beliau mengamalkan solat qabla khurujil manzil, ketika ndeqman bilin balen selalu sembahyang, sendeqman bilin balen, maka bale nike bercahaye. Sampai dikatakan ruh, anu apa, bale nike bedoe ruh. Ketika ulama nike ninggal, ninggal ipin balen. Mu ternyate araq keluarge mimpi. Napi basen keluarge saq mimpi nike tedatengan isiq ruh bale nike. Ape unin bale nike? Ternyate nendeqn bae ie araq dengan gaweq maksiat leq aku, basen. Muq nane tanam kuburan ipin bale keleq dalem. Nendeq kuburan leq duah. Ie basen bale. Bedoen ruh sengaq saq girang tesembahyangan. Ie ampun sunah tesunahan siq Nabi, sunah sembahyang sunah nike leq bale. Mun leq masjid jaq sembahyang, misal qobliyah. Sunat mele bale, mele gedeng. Ie ampun lampaq juk masjid. Bareh dateng masjid sembahyang sunat tahiyatul masjid. Leq bale juluq tom sembahyang sunat. Apalagi meq bau amalan sembahyang sunat qabla khurujil manzil, kendeqman sugul bilin bale. Ape faedah niki, Ibu Bapak? Ternyate bale nike bedoe ruh. Ape unin bale nike? Oh, nendeq beng talet beliau nike leq taoq saq lain. Taletang ke leq taoq saq nganjeng ni, basen bale. Akhir ie ton temakaman. Diambil kisah juga Rasul sallallahu alaihi wasallam nike, kan ketika beliau ninggal, di dalam rumahnya beliau dimakamkan. Karena semua alam ini, ruen bate, ruen besi, ruen kayu nike hakikat di hadapan Allah itu memiliki ruh yang akan bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.